Hello, mipi te ho jouse nabonun nikho pha. Tuni a video khat na sem kit utin chu ipi ham tia le, phat sot tah kana tupna, kana tup jing, YouTube a dinga video kapna dinga hi phone hoi kinei pon, camera hoi akinei lou jeh a chu, camera, action camera mong mong vlog bolna dinga hi camera khat kana dei jing ahin sotna pana. Tuni a hi camera khat Pathen lungset in, camera khat kilamdoh thei tauvin tuni a hi, hijeh chu kahin vetsah ding ahin. Chumasang chun, hin sei katin, thu themkhat, Insta360 ten camera ahin sem, 360 camera ahin sem u hi 1X atiuvin, 1X a pat ahin sem pan u ahin, chuchu itih kum a kisem pan ham tia le, kahet khel lou le 2018 hile kilom e. 18 a chu ahin sem pan u ahin. Chua vang chun kahe nai poi. Aban model pa na, next 2020 ho vel a ana sem u pa chu, aban a chu upgrade na chu X2 hung hi in. Chu X2 ahin sem uva chu, a video hi kah kah le, social media la kamu jap jap jin na. Chua kona chu ka 2020 a lai a pat na chu kana mu a kana dei pan ahitan. Chua kona chu aman ho chu ei dinga iti hilou na aman ho chu ipi na le ana tam lheh in chulai dinga. Ahinla ana kicho jou poi, lunggel a chu cho jou dinga ana kigel pha lou hin jongle. Tua hi Pathen lungset jal in kum hung chal chal in ahile kum 2020 a pat na chu tua hi 2025 ahile kum nga lang hung hitan. Kum nga jou lang peh ahi ta hi. Gel pha lou beh na, ginchat lou beh ti ding ham. A chu, kin kilamdoh thei tan, ei ngailu, ei support jing ho jal a, tuni a hi camera hoitah khat kilamdoh ahitan chu, ajole, kahin vetsah diu ahin, chu hi, chulai ka koma kakoi in chu thil chu chu ahitan. Aban le accessories ho pumpum a, abon a hung lhung ahitan. Chu hi themkhat in sei sao jep ta ding leng. Chu camera hi aki order na hi May date 23 na chu aki order ahin, 27 na chu Aizawl hung ahitan na, Aizawl hung lhung a, aban a, Aizawl hung lhung jou a chu, Aizawl a pat Lamka hung lhun na dinga chu, go ju laitah, hapta masa langa, hapta khat lang go ju laitah chu hijeh a lampi set le, adil le kit na, hung lhung thei lou, chua chu Lamka hi date 30, date 3 ni ham, toh kilou e. Date 3 ni, June date 3 ni a chu Lamka hung lhung a, June date 3 jou a pat na jong chu, direct a ka umna, ka in e, ka umna hung lhung thei lou, hung lhung thei lou, Tengnoupal a ka um ahin, hung lhung thei chat pon ahi chu, Lamka langa pat na Tengnoupal hung la dinga, gun, vadung, gun ti ding vadung, vadung khat kipal ji ahin chu, gari hon apal ji a tui nim lai le chua hung ji ahin. Chua jong chu, tui alet jeh a chu, gari chena boi jep nalai a chu, apu ding chu boi, aboi jep jeh a chu, tua chu sot tah hung kinga kit na tuni a hi. Date 11 ni a chu Bongjang hung lhung a, Lamka pat na Bongjang a kona, Lamka pat na Bongjang hung lhung a, aban a, Bongjang ahung lhun jou a chu tuni, date 12, tuni date 12 ahi, date 12 ni a hi, Tengnoupal hung lhung bep ahin, ga gel a le, hapta thum kitoh chat lut ahin na, aki order a pat na ka kong lhun a ti chan hi. Hapta thum alut in, aban a chu ki order na hin, mi li lang kisuboi kati na, mi li lang hin, panpina jal le khohsahna jal a hiche hung kilamdoh ahin. Amaho amin cheh in hin phah da tang katin, avet uva le chun, nachung cheh uva bon, nabon a thil chi chohdoh na dinga pan la jouse chunga, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Ti chu kahin sei in tin aban le, achom chom cheh a hung pang u ahin, a order loi, apu loi, aban le, athil hin thot loi, tia hi achom chom cheh a mi li lang hin pan ahin la a, tuni a hi. Chu camera hi kilamdoh ahi jeh in amaho jouse chunga avel vel in kipa thu sangtah in kahin sei in ahi. Tua hi, thu jong sem tam sei da tang katin, chu camera hi, tua hi, kahin vetsah ding ahitai o. Ana ve khong te tabang ham ti chu kahin vetsah ding. Okay guys, chu hi hin na, thil ho chu. Arung touna hi, room, backdrop, ahoi, background hoi umlou jeh a chu chulai hi kahin man ahi. Ningkum a, kanaopa toh painting kana bol lhon na. Lim ho ahin chulai kahin man ahin, tuni a chu chi tan. Chu hi unboxing vang chu amun langa thil ahung lhun nia, delivery ahung lhun nia chu ana bol u ahitan na, chu tua hi ahin thot nauva packing ahin thah bol mai mai u ahi. Ahung vang chu kihong sa ahitai. Sorry. Ahung vang chu kihong sa ahitan. Tuni a hi alim chu ipi ham tabang ham ti chu vet mai mai diu. I'm so excited because this is my dream camera, you know. I've dreamed so many years, more than 5 years. Amin picture le accessories ho na, amin pen a chu chi. Ini chu ka dam na, ka dam mo thi nei. Amit jong peh kit na lai ka lu chang na kit. Ahung lhun na thil. Bazar langa ka kila ai. Ka tha nung val na dammo lam ka lo e. Wow. Wow, guys. It's so nice. You see, Insta360 X4 8K 360 action camera, okay, action cam akiti. Tin, akihong sai tai na packing vang hi chi seal ahi tapoi, ajeh chu asi lou checking bolna chu ki an hin, a phone va an ve noi tan na, thil ong thun na chu. Bana. Chia hi a feature ho ngam deu hi chia ho ipi ham. 72 megapixel photo, na 72 megapixel photo kapna thei hin. Ban le 4K 60 frame per second single lens mode, single lens mode na. 4K a 60 frame per second a kap thei na. Ban le removable lens guard jong um in chi, a lens jong kikhel thei. Ban le waterproof to 10 meter, 33 feet. Tui noiya 10 meter chan cover um lou ahi. Waterproof na man thei hi tina AI power editing, editing bolna AI na bol thei. Ban le langkhat na hi 8K a 30 frame per second a, aban le 5.7K 60 frame per second, 360 degree a na, video na kap thei 360 ta le all degree a na. Lens a sap, anung ni ta, anung ma um hin che, anung ni ta kap thei. Ban le invisible stick jong ahi thei in, ban le dang dang jong na tam ta um in. A feature hi tama tam jing ahi. Explain bol ding sei ding hile, sot ta lou ding, 30 minute, 40 minute lou na explain bol ju hin video dang dang ma ho. Jang le kin chos bol ta pang ka. Ajeh chu, chu na vet nom le, a feature ipi ipi a kimang ham ti ho chu na vet nom le. YouTube a channel dang ho jong tam ta mai cha chu na vet thei u hin na. Tei um le. Thil pa chu, wow, a kina long long e. Chi ai tai, oh guys, asunga. A camera koi koi na chilai a. Chi hi dan ni te camera. A bag hi chu chilai um di dan hi a. A bag sunga na noi te. Packing an tha bol lo chi hi. A bag na. Wow, finally. So nice. Ei vale. Ei vale, ei vale. A lit dan a chu. Ki jong ki chu lang ni ta camera um hi. Lang screen na. Nunga khu. Namu de X4. Insta360 X4 na. Namu de wi. Chi a cover i tan chi. Thermal grip a kitin chi. 8K a video kikap, ang kikap sot kha le hun. Sa ji hin chi a chu chi hi, chi hi a kimana le. A sat lou tina hi chi. A grip pa hi. Chi a grip a chu min ga koi tin chi ai tan. Ban le. Langa hi, side a hi. Bola le chi battery. Battery asunga khu memory card kiheng in. Ahi, nge lut kit ding. Ban le chilai hi. Lai bola le lai charging bola na. Ban le lai hi speaker hin, microphone kati na. Ban le noiya microphone um kit, chunga microphone khat um, side side a microphone um. Ban le chi speaker hi a, chi speaker. Ban le chilanga hi power button, quick access ahi. Oh, guys. Ai vale. Ti chu camera hi tan. Ajo lang le testing. Ban ban na an bol le. Tham ma tham thei jep na hin. Adang hi ipi ipi mo ka sa deu ya. Chi le charger cable tan na. Chilai. Phone adapter ho jong man thei. Ban le chilai hi. A manual ho ipi chu vang. A kiman di dan ho. Vetna di dan hi chu. Sa hi kit ni. Warranty card, user manual, Insta sticker kiti ho asunga. Chi. Guide, user guide. Warranty card. Safety guideline. Ban le, pi um nalai. Chi le pon si tabang in wax. Chi a lens ho hi ajo le. Tempered glass jong um in jong order hi a chi tempered glass kia pha le shooting de. Lens ho hi shooting de. Pa hi a lens a kitosa hi mai thei. Tosa dan hi te chi. Ban le tun. Chi ve kit na te. Chi hi stick ahi on stick. Selfie, invisible selfie stick ati o chu. Chi jana ma ka sei. Invisible selfie stick. Chi hi akiman phat le. A stick kichoi lang kihe lou a khop ma khona. Kibol thei. Chi te o guys. Lang kitung thei kit stand a. Ban le. Pa hi tan. Iti kibol ham o. Okay. Sau. Chan chot hi khat hi. Sau den ham kati le. Hi dan. Lai hi iti kibol ham na sa nge. Lai na hi diu na. Chai tai kimang e, guys. Ngal val chu na. Tai hi le, kisulus. Oh, sao ve thei nalai ho. Sao mong mong e. Tan lang pe e. Tai jong hi lut. Wan le. Tai na. Wa, chi ta chu ma man nom le tai man te. Nice. Chu in, ga he do kit tin. Bana. Chang ga koi nge. Che khong ga dong katin. Bana pai piang ga deu te. Tempered glass chu dan, akitum ha tum dan dan chu. Nasa mong mong. Ai poi. Chi lens guard, lens guard yo dan hi chi lai a. Chi pu ho tabang hi na. Mama hi ya. Chi pa hi le, a phone, a camera jao dan hi ti chi. Free a hung chi teng hi. Hung tu na chu hung jao thai ti. Chi pa hi le extra data hi. Chi hung boi phat le. Chan a pu na jao kit in. Ot song khila. Chi ko na. Khat, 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 ei. Lens guard. Chi koi di dan ta hi. Hoi. Ana, a hui, i khan do na di ho ko da ni. Chi. Aning ning a bi sticker. Spa hi te kha. Tempered glass. Ajo le kijilin ding kitu tan ti chu vang. Tun bol ta tang kati. Lai na tempered glass di. Chi pon mai thei chu. A white. Zu do na ti, nian zu na ti. Ai, ai, kha zu. Okay. Kichai talou ham na. Kicheng choi tan. Camera hin. Tempered glass, selfie stick, charger, thermal grip. Lai grip khat ahung, ajao in chi grip bang hi. Chi lou tai a. Chupa hi, ikhat na hi bou X3 ana, X3 a chi, X3 chu size neo hi a chi kitu talou, kat talou. Mo si ta. Chi kila. Chi X3 a hi a. Imang thei lou tai. Lens guard. Chang sese tai, guys. Ban le aman hi ga mi a cover a hi. Made in China, China kisem hi, a price hi kipe lou pi ho. A price ji lou pi ho. A price vang chu. Online a chu 59,000 a um ahi na, 59,000. Ya, online a thil chu discount um ji ya. Online a thil chu discount a chu 44,000 something a um a, 44,000 kipe ahin, camera ahi, aban a sunga, box sunga hung jao den sese chu bag hito, charger hito, chu thermal grip hito, lens guard to hung jao ahin, chi pa hi le extra kicho ahin, chi a selfie stick to ahin, chi hi combo hi a, selfie stick Hoi tah ve lou bia kana mu la le, a selfie stick bou kimang thei tai chi, X3 a pa lou ni. Kimang thei talou chi, chi pa hi, a choma kicho. Nang sese le box a jao tan. A bon bon a hi, chi langa ho pum pum a hi ijat lut nam tile, 50,000, 50K na. 50K man hi thil chang sese, i vet le ma chai lou ang. 50K man hi o guys. Nasa mo mo ya. Eng khua dinga thil man tam ka kichoh masat, ka choh masat pen, ka choh doh masat pen. Nasa mo mo. Chan chu itan ka hin show na chu na unboxing cha jong ti thei tapon. Ka hin bacha chu chu sese chu itan chi ha kona hi. Masanga phone camera kona vlog kana bol ji ho chu camera quality hoi pon. Camera quality ho ahoi, ana hoi pon, vet jong vet nom jong um pon hi jong le. Hi tua pana hi 8K a video kikap thei na, camera i nei tauvin. Cha pana hi video jat jat kan kap ji ding ahi in, 360 ipi pi ti, ipi pi bol them ti ho chu in vet diu hin tai. Testing ho jong bol da tau tin, all, testing ho kibol kin a le video hi minute jong sao val ti ta jeh chu unboxing bou kan bol tan tin. Subscriber ho jouse chunga video, subscriber ho jouse chunga kipa thu kasei in, aban le Subscriber kiu se lou na, video ka upload cheng le, share ka bol hi jong le, a view ko mi um tham khat um in 100 ho tabang ho, hung ding ji in view ho na. Hot khat, ni ho tabang um phat le. 100, 200 ho to ho khun. Share lou bia jong ahin ve doh jin chu, jo ho koi koi hi ke pon hi jong le, amaho chu, a ve ho jouse chunga kipa thu ka sei in. Nangho jal a tunia hi, nangho support le ngailutna jal a chu thanopna kinei a na video jong ata sem be be ding, tha hoi, quality hoi ding. Ban le video jong content ta hoi tah tah. Quality hoi tah tah sem ding lunggel kinei in. Talent maja chu kinei pon, video mi vet nom thei ding, comedy bol jong kithem pon, talent thil dang dang bol thei jong kinei pon hi jong le, mi vet nom thei ding na. So ding jong ki pon ya chu, masanga chu ka hon til a chu YouTube memory a dinga kimanchah na ho hi khonung le, mang lou dinga tia, mai mi a kan hon hi, ahin la. Ei lungset, ei ngailu mi tam khat, mi tamtah a jal in subscriber hung khang khang nge le kei jong ka tha hung nom deu deu na video kan sem sem jing hi. Chia chu a camera na upgrade kibol lou hin ta. Chia video kan kap ji dei tai ti chu kan sei hin tin aban le. Ka sei got chu tap ta hin ka hi pang lou ki tai ho. Ahile, unboxing bol nau le camera thah kilamdoh chu subscriber jouse koma, to, subscriber jouse chunga kipa thu sei to koma chu na. Kahin share ahin, nangho toh kahin share khom ahin. Kei hi thusei jong kahe pon, ipi ti sei ding ham, audience toh interact ding dan jong kathem pon, chia hi video ka upload jong le audience kanei lou tabang bang ahin kei hi. Ajeh chu comment ho um ji lou, comment um ji lou jeh ahi. Audience um lou tabang, subscriber um vanga audience nei lou tabang kahi kei. View um a ka le um ji vang na. Interaction um thei pon jeh chu. Kei mi mo hi ta, kei thepna lou ahi jeh chu. Jeh chu ngaidam kathum in. Na chi kei. Achaina lam hita ti video hi, maban teng le chia kona hung kikap video ho. Hin upload ji diu hitan, tunia unboxing bolna le camera thah lamdohna chunga share, nangho koma share kahin bolna kakipana ho, kahin phondohna ho ahin, hichan in chun achaina lam nahisah tautin, video bul a pat na kichai chan hin ve ho jouse chunga naboncha chunga kipa thu vel vel in kahin sei. Aban video kahin sem kit kahin, damsel utin i umna cheh uva. Le video hi subscribe bol nailou a hung ve nahi kha lungset tah in na, subscribe nei bolpeh in lang, like nei bolpeh, share nei bolpeh in ti chu nei nga kong tao hi. Hichan chu hitante o. Bon, bye bye.